¡Qué rabia! Las pelusas siempre en el rincón. Pero con el nuevo HomePod de LG no se salva ni una. Porque al ser más cuadrado, es el único que llega a los rincones donde los demás ni se acercan. Y tiene un 30% más de potencia. Es ideal para las mascotas. Tener todo impecable es estupendo. Incluso trabaja por la noche. Electrodomésticos LG. Pendientes de los detalles.